Jonges en famkes. Wolkom by alwer in nij Sint Piterjournaal. 14 febrewaris komt Sint Piter wer oan yn Grou. Ik bin wol nijsgjirrich hoe as it mei him giet. Ik moat earst it waarberjocht mar ris efkes sjen, want ik hoopje wol op in moaie, rêstige reis nei Grou ta. Dat is waar-os. Ja, de Golf fan Biskajos. Stoarmos, no, orkanos, krêft 12-os en bakken wetter troch nei Fryslân. Dêr ook in hurde, loeihurde wynos mei rein, mei bakken wetter, mei snieos, mei hagelos, mei tongeros. No ja, alles wat os op os liket. En hasta mañana, no, oant moarnos, kin ek noch wol os. Een zware storm zal de komende dagen door Europa razen. Met veel regen, windstoten, hagel en onweer. It sjocht der mar min út foar Sint Piter. Min waar bedoel ik dan. Want we krije buien, hagel, soms ek tonger, miskien sels wol wat wiete snie. Mar wichtiger is ek de wyn. Dy sil stoarmich wêze oant stoarm, krêft 8 oant 9, mar it soe samar útgroeie kinne oant in swiere stoarm, krêft 10 of 11. En de temperatueren dy binne leech hear, sa'n 5 of 6 graden. It fielt goed kâld oan. Oeh, dat liket net sa bêst, berntsjes. Want Sint Piter en Swarte Pyt dy gean moarn op reis nei Grou. Ik mei Sint Piter wol even belje om him te warskôgjen. Ja, moarn Sint Piter. Moarn Sint Piter, mei Sytske. Ah, Sytske. Wat is it wer fijn om dyn stim efkes te hearren. En hoe is it yn Grou? Ha de famkes en jonges der wer wat sin oan om nei op dat Sint Piter en Swarte Pyt komme? Ja, fansels. Mar ik tink ik belje jo even om te warskôgjen. Want ik lies krekt it waarberjocht fan Piet Paulusma en dy skriuwt dat der in hiele hurde stoarm op komst is. Oh, mar famke, dêr hoechsto dy gjin soargen oer te meitsjen, hear. Us skip dy kin dat wol ha. En we ha in hiele goeie skipper. Sint Piter, ik moat jo even wat... Sjochsto net dat ik oan it beljen bin mei Sytske út Grou? Ja, fansels wol, Sint Piter. Mar ik moat jo... Do wolst de groeten efkes oan Sytske dwaan. No, dat sil ik wol efkes trochjaan. Ja, dat mei fansels, mar... No, Sytske, ik wol efkes de groeten fan Swarte Pyt dwaan. Och, no, wat aardich. No, doch de groeten ris werom, Sint Piter. De groeten wer werom, hear, fan Sytske. Ja, dat is moai, Sint Piter. Mar it is hartstikke aardich datst even belle hast, Sytske. En wy ha der ook grislike folle sin oan om wer nei de Grou ta te gean. Dus we sjogge mekoar ynkoarten. Oant gau, Sint Piter. En in goeie reis. Jawis, famke. Komt allegear klear. No, Swarte Pyt, ik fûn it net sa netsjes fan dy datst der steeds trochhinne pratest as ik mei Sytske oan it praten bin. Ja, mar Sint Piter, ik woe jo sa graach wat fertelle. Der is hiel wat slims bard. Us skipper is siik. Wat seisto, Swarte Pyt? Is de skipper siik? Oh ja, Sint Piter. Sjoch, ik woe de kaai fan it skip even ophelje, want ik moast de lêste pakjes noch even oan board bringe. No, en doe die er net iepen. En ik mar belje en belje en belje en belje. No, neat. Dat doe haw ik op in gegeven momint mar hiel lûd oan it roppen west, sa fan, Skipper! No, en doe gong der in raamke boppe iepen. En dêr hong in skipper út. Sa siik en sa bleek om it gesicht. Dat, no ja, hy sei dat er siik wie. Mar we moatte ommers moarn fuort, Sint Piter, nei Grou, want oars dan komme wy noait op tiid. No, en der komt ek noch in stoarm oan. Oh ja. No ja, dan moatst mar sa tinke, it is der net moarn, dus miskien is hy wol alwer in bytsje opknapt. En dan moatte we mar ris efkes sjen hoe't we fierder moatte dan. Ja, mar sjoch, as de skipper moarn noch siik is, dan kin ik ommers wol farre. Ja, ik haw hiel soad it farren west. Witte je noch wol dat ik sa'n rubberboatsje hie mei sa'n oanhingmotorke? No, dêr koe ik omraak mei farre, no. Ik wit net oft dat wol sa'n goed plan is. No, enfin. Kom gau, kom gau nei Grou, nei Grou, dêr hinget oan. It Sint Pitermearke bestiet dit jier 65 jier en dêrom hat it Sint Piterkomitee in moderne glossy útbrocht. Njonken de Linda, Libelle en Folk is der no dus ek in mearkeglossy. Keapje dit unike eksimplaar om te bewarjen. Se binne te keap by De Bruna, Jumbo en Poiesz of fansels op sintpiter.nl.